Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene timakhala tikukambirana nkhani zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabweranso ndi Bambo Innocent Mutholo, aka The Game Changer. Iwo ndithu modi lero akufuna kusiyanitsa kapena kuti kuwakumbutsa Amalawi kusiyana kwa utsogoleri wa olemekezeka Dr McCarthy Chakwera komanso utsogoleri wa olemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika. Iwo amakamaka ndithu koma akuyamikira zabwino zimene ndithu a Professor Arthur Peter Mutharika anachitira Amalawi pa nthawi imene ndithu anali mtsogoleri wa dziko lino, kuyambira chaka cha 2014 mpaka na chaka cha 2020. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti ndi zifukwa ziti zimene a Innocent Mutholo akuona ngati kuti utsogoleri wa Peter Mutharika unali kobwino kusiyana ndi utsogoleri wa olemekezeka Dr Lazarus McCarthy Chakwera, pano pa Nyasa Voice Box lero pa 12 September 2024. Mawa wabwino, Amalawi amuna ndi akazi, kwina kulikonse kumene muli. Lero pa 12 September 2024, Thursday, ndimafuna ndiyambe ndi mawu awa kunena kuti Amalawi, Achakwera pamodzi ndi boma lawo la Chikangawali akunena kuti chifukwa cha njala imene yagwa muno Mmalawi, chifukwa cha mavuto amene akuta dziko lino la Malawi, pokwaniritsa malonjezo awo akunena kuti azasisa chimanga kuchichosa pa 6000 pamene Amalawi amagulira thumba lolemera 50 kg mu ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika, lero lino Achakwera kunena kuti chifukwa cha njala, chifukwa cha mavuto, chifukwa cha mmene zinthu zafikira mdziko lino, atigulisa chimanga chija pa mtengo wa 39,500 pa thumba lolemera 50 kg. Thumba lomwelo lolemera 50 kg wina amatigulisa pa 6,000 Malawi kwacha. Iwowo pamodzi ndi anthu awo, pamodzi ndi bodza lawo, anatiuza kunena kuti no, 6000 imene boma la Professor Peter Mutharika amatigulisira thumba lolemera 50 kg inali kutipweteka, kunali kutipha, kunali kusatikonda, kunali kutiononga, kunali kuliwa wanyulapo dziko lino. Lero lino funso likhale lonena kuti kodi Achakwera ndi Professor Arthur Peter Mutharika, amene amalikonda dziko lino la Malawi ni ndani? Pa iwowo amatiuza kunena kuti no, thumbali ladula kwambiri pa 6000 and APM ndi munthu wopanda chikondi ndi dziko lino, ndi chifukwa thumbali lafika pa 6000. Lero lino iwaja ukonda dziko aja alitenga thumba lija ndikulisiya pa 39,500, tingonena kuti 40,000. Ndimafuna ndiyankhule chonchi: venda m'madera ena m'mamidzimu akugulisa chimanga chomwecho 36,500, 35,500. Boma la Achakwera lokonda anthu likuti 39,500. Venda ndi Achakwera ndi boma lawo akukonda nzika za dziko lino ni ndani? Amalawi, tinauzidwa ife kunena kuti fertilizer amene Professor Arthur Peter Mutharika akukugulisani pa mtengo wa 19,500, 21,500, 17,500, amene ni munthu wopanda chikondi, ni munthu amene akuononga dziko lino, mwa iye mulibe chikondi pa dziko lino la Malawi. Fertilizer amene uja kubwera iwowa titawakhulupirira ndi bodza limene analikanganula, kuphatikidzapo kuba boma limene Amalawi amalikonda, mwankhanza, mwakupha komanso moononga zinthu, mogwiritsa ntchito ena mwa maactivist ngati achina Timothy Mtambo. Lero lino fertilizer uja ali pa 110,000, 115,000. Akamupopamo fertilizer uja, amapopa moto anyamatawa mmatumba muja, akumamugulisa pa 90 chakuti 1000. Akunena kuti iwowa abwera kuti azamusise fertilizer uja kumuchosa pa mtengo wa 21,000. Tili ndi maclip ache amene wamayankhula kuti adzamusiya fertilizer uja pa mtengo wabwino, ndipo amatipasa mtengo wa 4995 Malawi kwacha. Amalawi, mukuchikumbukira chimenezi? Timauzidwa kuti ngati dziko sitingamagule mafuta a galimoto pa mtengo wa 700 kwacha. Amalawi tikudzunzidwa, Amalawi tikuphula. Kuvula anjwera za moto mdziko lathu lomwe. Amalawi tili ngati anthu ogwidwa ukapolo mdziko lathu lomwe, mu nthawi imene wina otchedwa Professor Arthur Peter Mutharika amatigulisa mafuta a galimoto pa mtengo wa 721 kwacha, 751 kwacha. Lero lino mafuta aja afika 3000 chakuti. Akuti munthuyo wabwera kudzakonza, wabwera kudzatikonda, wabwera kudzatisamalira ife ngati nzika za dziko. Ndifunatu Amalawi mudzimvetsesa tikamayankhula zinthu zinazi. Lero lino tikunena kuti nthawi imene ija Amalawi amapanga china chilichonse, amamutukwana Professor Peter Mutharika, palibe amene anamangidwapo. Anthu kunali kuphedwa. Remember, Malawi kunaphedwa Usumani Imedi, Amalawi mukukumbukira zimenezi. Kunaphedwa Clement Chiwaya, Amalawi mukukumbukira zimenezi. Azimayi athu a polisi amavulidwa maliseche dziko likuona, dzuwa likuswa mtengo. President sanamange wina aliyense. Lero lino munthu akangoyankhula chilungamo, mtumizireni anthu, kamuombereni, kammenyeni, kamthyoleni mikono, musakesakeni, mmangeni. Amalawi, dziko lathu muliziliona kumene likupita. Wina akuyankhula pa msonkhano nkumanena kuti yayi, boma ndi lomweli, zikomo kwambiri. Amalawi, boma ndi lomweli. Remember, Aloni Gadama, achina Matenje, achina Sangala anaphedwa ndi boma lake lomweli kumwanza. Amalawi mukukumbukira bwino. Lero lino taluza vice president wa dziko lino, Saulos Chilima, mzimu wake uuse mumtendere. A president, ripoti inatuluka kalekale nthawi yakusowa kwa ndege, nthawi ya maliro. Amatiyankhula everyday, masana ngakhale usiku samagona. Lero lino ripoti lija latuluka losamvetseseka, la uchitsiru, lolankhula ndi ana. Lero akukanika kuti abwerenso aliyankhule ripoti lija, iwo ngati president wa dziko, kuti ngati dziko atolankhani ayimirire nzika za dziko lino kuwafunsa mafunso. Amalawi, tiziyang'ana kutali. Amalawi, tidziona. Amalawi, tiye tidziwe idzi, kunena kuti ndi Achakwera amene ali president wa dziko lino pano, ngakhale kuti kayapanga zopusa za mtundu wanji, koma ndiyankhule chonchi, kunena kuti Amalawi ochuluka, mabungwe ochuluka, zipani zochuluka zawapempha iwowo ngati mtsogoleri according to the constitution, kunena kuti please, ifeyo ripoti taliona, sili kutikwanira, sili kutimveseseka bwino. Ripoti ndilosamveseseka, ripoti ndingulowauza ana nawo. Inu ngati president mukhazikise commission of inquiry, kunena kwina mukhazikise gulu la wanthu amene achokere ku mabanja 9 abale athu amene anaphedwa aja, amene achokere ku banja la Chilima, amene achokere ku banja la UTM ngati chipani, amene achokere ku boma ku ndi magulu ena amabungwe, kunena kuti tizifunse tokha mafunso amene tili nawo ife ngati nzika cha dziko, kunena kuti kodi no ndege iyi amene anadziwa kunena kuti amene amayankhula ndi amndegewa kuti no ku Mzuzu kuli chifungwa ni ndani? Nanga popeza ripoti kunena kuti sinafike ku Mzuzu, maonena kuti ndege yafika ku Mzuzu, yabwerera, anthu tikulumikizana nawo, amayankhula ni ndani? Tu mmene anenera anamiwa, my brother, kunena kuti kodi anabweza Achimwendo, kunena kuti ku airport kukuoneka kuti ndege imene kufuna kukwera ndiyozaza, itakwera anthu 9, ndege yokwera anthu 19, ndi ndani? Anthu amudziwe. Amalawi ali ndi mafunso ochuluka kwambiri, kuna kuti ndege inagwa nkumenya mtengo, ndege osayaka, ndege pamene panagwerayo pasaoneka, kuna kuti pagwera ndege kwina pamakhukhuluzika kapena pamamenyedwa zimasamba ndi mafani a ndege, mapiko a ndege, sizikuoneka china chilichonse. Mtengowo ndesuna ngakhale kuthyoka, ngakhale mwina kusazuka pena pacho, sizikuoneka. Ndimafuna ndilekeze kaye pamenepo. Amalawi, ndimafuna ndiyankhule chonchi, kunena kuno tikukumbukira mmene amatilamulira Professor Arthur Peter Mutharika, kunena kuti Amalawi amapita ku msewu atakhuta, atadya. Lero lino madeya Malawi afika pa 30,000, 20 chakuti 1000 deya weni weni deya. Amalawi, mutha kukumbukira, mutha kugwirizana nane kuti chimanga amene deya Amalawi timapasira mbuzi, timapasira nkhuku, timapasira ng'ombe mu nthawi ya ulamuliro wa Professor Peter Mutharika. Sindikukamba izi kudana ni munthu. Achakwera akanapanga zinthu zokonda nzika za dziko, Amalawi akanawakonda. Amalawi akulira usana ndi usiku. Amalawi akudya zikhawo kuchikwawa, kunsanje uku kumene wanali. Amalawi akudya zibalobalo zachiteze kumangochi, kumachinga, madera osiyanasiyana. Lero lino wina akubwera ndikumanena kuti boma ndi lomweli. Zikomo kwambiri, Amalawi. Yankho ikhala ndi ife kusankha boma limene Amalawi azimangidwa, limene Amalawi aziphedwa, Amalawi samayankhula, Amalawi abwereranso ku one party system, Amalawi azinyongedwa mmene anganyonganiredwe. Kwayikidwa anyamata kuti azithana ndi anthu onse olimbana ndi boma la MCP. Amalawi, boma ndi lomweli. Amalawi, tikumbukire kunena kuti dziko lino la Malawi sikuti ndi dziko limene wina analitenga kuti analitengera ku nyumba kwace kapena mphamvu zace. Anatengera voti, and voti iyo ikubweranso posachedwa. Ndimafuna ndiyankhule motere, makamaka ku chipani chachikulu muno Malawi cha Mighty Democratic Progressive Party. Amalawi ambiri akuyankhula, Amalawi ambiri akuchita icho, Amalawi ambiri akupanga icho, koma ine ndimafuna ndibwere ndi malangizo ku chipani cha Mighty Democratic Progressive Party. One, ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuno, tikamapita ku nkhondo, msitikali wina aliyense amene akukayikisa achosedwe, akhazikidwe pansi, abwezedwe pa ulendo umenewo. Ndikuyankhula izi mukuziwa chimene ndikuyankhula. Professor Arthur Peter Mutharika, former president of this republic and president of Mighty Democratic Progressive Party, ku convention yacho ananena kuti nonse amene mukudziwa kunena kuti no, mukapasidwa udindo simugwira ntchito pa udindowo, simungakwanise kugwira ntchito pa udindowo, mapeto ache ndinu anthu adwakedwake, muzigulidwa, mubwerere, musayime pa maudindo amenewa, chifukwa ulendo umene tiuyamba ndi ulendo wa nkhondo. And Amalawi ena munakakamira ndikutenga maudindo, lero lino mwayamba kumapezeka kutambala, kumalemekeza, nkumalambira fano. Amalawi, ndimafuna ndikuuze, ndinayankhula ine ndipo ndakhala ndikuyankhula mobwerezabwereza kuti chipani cha DPP muchenjere kwambiri pamene mukukafanya voti yanu. Musamale kwambiri fa kuli anthu ena ma regional governor, kuli anthu ena amapikisana nawo mipando yawo vice president, kuli anthu ena amapikisana nawo mipando iyo ndi cholinga chonena kuti angolowa mkatimo azitapamo zinthu zina ndi zina, azizipereka kukokoliliko, kukuchikangawaku. Ndinanena ine zimenezi. Today you can agree with me kuti anthu tsopano ayamba kuoneka poyera, usachita manyazi, ndikumalambira munthu amene Amalawi akumulira kwambiri, munthu amene Amalawi akumudandaula kwambiri, Amalawi amene munthu amene akudzunza Amalawi. Wina ndikumayimati MP, ameneyo ndiye MP wa DPP, wapasidwa udindo ndikumachemerera munthu kana ameneyo. Kumvetsa chisoni. Pali anthu ena angapo amene mumva kuti alengeza kuti atula chipanichi chifukwa chonena kuti aonereredwa. Anthu Amalawi, ife tikamanena timakhala tikuona, timakhala tikudzimva. That's why ndimanena kuti Baibulo likunena kunena kuti Yesu atabadwa anamuona, anazindikira si nduna za mfumu Farao, si nduna za mfumu kaya ni Pilato, si nduna kaya zaja, si ana a mfumu, si anthu achipani, si akuluakulu achipani, si president wa chipani. Anazindikira ndi azibusa oweta ng'ombe, onunkha fungo la ndowe za ng'ombe, anthu amene sanapita ku sukulu, anthu amene analibe ngakhale kena kalikonse. Imagine, azibusa oweta ng'ombe. Pena pake anthu akamakuwuzani, muzimva, muzitchera kutu, muzionesesa ndi kumvetsera bwino kuti kodi anawo akuyankhula kuti chani. Zonse zimene zizichitika kuti samalani mukamayika anthu pa udindo, mukamawakoka anthu, musamala anthu waniminga, anthu akuseri kukuliza kuti zakuti. Ine ngati game changer ndimakhala ndikudziwa, ndimakhala ndili ndi maumboni, ndimakhala ndaona mapeto aja kuzipezeka ma replacement. Fa mukhala mukuona tsopano zintchito za anthu amene game changer wakhala kuyankhula kuti awamu achenjerere, awamu asamale. Ndipo ndichenjeze nonse amene muli muchipani za opposition, maka cha DPP, amene muli pamenepo, mwalandira zindalama cholinga chona kuti muchikhazike pansi chipanichi, kuchigulisa mwachinsinsi chipanichi, ine ngati game changer ndikuyikani pambalambanda, ndipo sindikusekerera. Ndikupanga izi just because of poor Malawians. Amalawi akuchunjika mzipatala, Amalawi akufa mzipatala, ngozi ndiye zosanena every hour and minute. Amalawi akumva kupweteka kosakhala kwa mashewera. Amalawi lero akugona ndi njala pena paliponse. Sungapangenso sankho kuti kulilongo anthu akudya, anthu sakudya, akugona ndi njala, anthu akuyenda movutika kwambiri. Mzipatala, go to Sento, go to Likuni, go to zipatala zozungulira, ngakhale mu Central Region, mabomamo anthu akumwalira, nkhani yache mankhwala kulibe. Yet mabiliyoni ochuluka akupita ku Ministry of Health, but nothing is taking place. Sakugula ngakhale mankhwala, sakupanga nazo ndalama zochita chichonse, akungozigawana ndi kumango kungoti bola ma salary anthu ogwira ntchito akhalepo. Ife Amalawi tizikasekerera zimenezi? Sichoncho kodi, Amalawi? Ine ndimafuna mmawa uno ndikuwuzeni Amalawi kuna kuti ni nthawi tsopano yoti wina aliyense akhale msitikali wa mzake. Ndizipemphe zipani zonse za opposition, mosogozedwa ndi chipani chachikulu cha opposition cha Mighty Democratic Progressive Party ndi usogoleri wake, kunena kuti please, gwiranani manja, inu a DPP, inu a Ford, inu a UDF, inu a UTM. Mukulira, osapanga mistake yomajoyinana ni munthu amene ali ni anthu akumufunsa mafunso, amene anthu akumukayikira kuti iye ngwakupha, iye ndo akuba. Ndenu munati ndikakwatiwa ndiye mweyo wakuphayo, ndikakwatiwa ndiye mweyo wakubayo, pamene waphedwayo ndi bambo anu, pamene wapita mokayikisayo, amene anthu akuzifunsa mafunso ndi bambo anu. Osapanga mistake ngati imene, Amalawi. Ndi zomvetsa chisoni, komanso zitha kukhala zomvetsa chisoni ngati chipani pa zipani natulachi patha kukhala wina ndi maganizo kuti no, inebe ndikasayinira na mgwirizano ndi omwe aja ameneno akuononga dziko aja. Ndiye kuti iwe si mtsogoleri amene uli ndi maganizo okonza dziko lino. Ngati patha kukhala chipani, sindikudziwa kuti chipani china chitha kudzuka ndikunena kuti iya, ifeyo iyayi, mwatikopa pakwana, mwatinyengerera, mwatipasa mabiliyoni, ifeyo tipanga mgwirizano ndi inu. Sindikukhulupirira kuti chipani chimene chichita kupezeka chimene chitha kugwirizana ndi chipani chimene chinapha china Alon Gadama, achina Sangala, china Matenje, chipani chimene pakana pano sichimayankhulapo china chilichonse za imfa ya Usman Imedi, chipani chimene pakana pano sichimayankhula china chilichonse za kuvulidwa kwa apolisi, kuotchedwa kwa nyumba za boma zikuluzikulu zimene zinamangidwa ndi misonkho ya Malawi, chipani chimene nthawi zonse chikupanga zokondera dera limodzi. Amalawi, tiye tikumbushane pang'ono ndi kumaliza. Professor Arthur Peter Mutharika anali pampando. Amalawi, mundigamulire mlandu umenewo. Ndi ndani amene anamva kunena kuti mwana wa Professor Arthur Peter Mutharika, mwana ake atatu amene ali nawo, wapasidwa udindo ku State House, watumizidwa ku embassy? Amalawi, mundiyankhe. Ndi ndani amene anaonapo kuti mwina Professor Arthur Peter Mutharika wapita ku America, wagundika kumajambulisa zithunzi ndi ana ake ndi banja lake, kumashaina kumene kuja, dziko likuzunzika kuno? Ni ndani? Andiuze pano, anditumizire maumboni. Amalawi, mundiuze kunena kuti no, muulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika, ndi ndani amene angayame poyera kunena kuti tinamvapo kunena kuti amalume ache, ankolo ake, akhazeni ache apasidwa udindo mbomamu, ali ku State House? Mundiuze, chifukwa Amalawi, tikamanena kuti dictatorship, regionalism, familism, now you can see what is happening in this government. Because Amalawi, tidziudzana chilungamo. Ni nani amene atha kubwera pano poyera kunena kuti boma la Professor Arthur Peter Mutharika, ku State House kunali ana ake? Ni ndani, Amalawi? Lero mwana akupasidwa contract yomanga, yopereka kwale dziko lonse la Malawi, chifukwa choti ni mwana wa president. Mwana wa president nani? Bingu anali pamene pacha, anali ndi ana. Amalawi, mundiuze, munamvapo kuti ayi, mwana wa Bingu duwa mwina wapasidwa udindo ku embassy? Kapena munamvapo kuti mwana wa Bingu, kaya ndi ndani, munamvapo kuti wapasidwa udindo kwakuti kwakuti? Abakira anali pamene pacha, munamvapo kuti Atupere wapasidwa udindo pakuti pakuti, kapena ku State House ndi chief of staff, kapena udindo wakuti wakuti? Munamvapo zimenezo? For the first time in history of this republic, kuona zinthu zonyansa za matuvi ngati zimenezi. Ndimafuna ndimalize ndimawawa kuti Amalawi, yankho ndi chisankho chili mdzanja lanu. Koma ngati dziko ife tipitilira kusiyanisa pakati pa usogoleri umenewu ndi usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika, either you like it or not, zikunyaseni, mubwerese zanu. Amalawi, ndikuwuzeni, nthawi ya ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika, for the first time ndinawerengapo news zosiyanasiyana za maiko akunja pamene amayamikira mmene amapangira zinthu zake Peter Mutharika. Amapereka fortnight ntchito zichatimanena kuti no, zolima misewu za masafolo. Amalawi amati akalima ndiye kuti alandira, ndiye kuti akalandira feteleza analipo chipa kwambiri, 3000 chakuti wa subsidy. Akalandira amakwanisa kukagula matumba. Amawapasa ndalama, awapasa ntchito, ndikuwapasa ndalama, ndikuwatchipisira fertilizer, ndikukagula fertilizer, ndikuwapasa mbewu, ndikukadzala kumunda. Amalawi tinakolola zokudya zochuluka. You can agree with me, you can stand my side, because ndikuyankhula reality. Amalawi mumajiona zimenezi. And for the first time maiko akuja kuna kuti system imene yatenga Professor Peter Mutharika ndi DPP, this is nice, this is good. Uku ndiye kuthesa umphawi wa dziko. Lero zonsezi zinathesedwa. Let's talk about community colleges. Amalawi anapita kuma colleges osiyanasiyana amene timanena kuti no, okaphunzira ntchito zamanja. Ndi pamene tinaona kunabwera ngakhale TEVETA inabwera nthawi imene kuti Amalawi aphunzire, Amalawi aphunzire. Come today, zonsezo zinadiritidwa. Chimene achikhazikisa ndi kukhazikisa bungwe lija la NEEF limene likulamulidwa ndi anthu achipani, limene likupereka ndalama ku dera limodzi la munthu mmodzi. Ena amene akudya nawo mwina ndi achipani kapena azibale awo anduna. Basi, Malawi akudzunzika osakhala masewera. Amalawi tizisiyanisa, Amalawi tiziona kutali. Koma ndimafuna ndauza Chakwera kuti enough is enough and nthawi yakwana. Mutiona Amalawi posachedwa. Zipani zonse za opposition, tagwirana manja ndi chipani chimene chili mother of opposition and the strong and the biggest party in this country, Democratic Progressive Party. Timenye nkhondo yowombola dziko, timenye nkhondo yopulumutsa Malawi, timenye nkhondo yoti tiombole misonkho yathu imene kusakazidwa ngati makata opanda mwinake kapena otayika pamoto kuti wina samangotolera. Ambuye akudalitseni, mukhale ndi tsiku labwino. Zikomo.